Masiphekeleni abantwana bam, exciting moments kwaKilo. Johannesburg, sanabaKilo base-Johannesburg. Okay, so I wanted to make Italian dish for the first time, lasagna, which was a little bit scary because like I've never made it before. So bengiqonda uba amani mani ke ndenze ndiyenze yebo because kudala ndiyicinga, it's not like bendingayicingi, bendiyicinga but bendiyoyika. But guys, tell me, am I the only one oba excited ngopheka on a Sunday for abantwana bakhe? I mean, jonga, for namhlanje, because obviously late for this shot, I was supposed to load it on Wednesday, but umsebenzi sana benibambe ngobhongwana, so I could not upload, and I wanted to do this voice over. I don't like uploading ndingxamile, rather I upload xa ndiyazi uba into iredi. So but even now, like I'm busy planning uba ndipheka ntoni namhlanje, but anyway asikho lapho. So isauce yam, it's a white sauce, ndiyenze ngokwam. Le white sauce ke ndayifundiswa ngumakho ke shem uba yenziwa njani. Ndiqonda uba sana iflour ithi yaba njani nale nto nemajarine yonke nje laa nto. But mandiyinikeze icredit bethuna ndayifundiswa ngumakho, and actually hayi ndiyayimastarisha ngoku. Guys, can you believe uba ndikhule ndingathandi upheka? In fact ndikhule nditshisa ndingatshisi. But anyway, I make sure for my kids uba abazutya ukutya okutshisiweyo ngoku, which is very strange. And also one thing about me, ndipheka ingathi zange ndaphekela mfana, ingathi zange in my life ndamphekela umfana. Eqoniseni? But anyway, asikho lapho, nansi idish yam. But guys, le dish I feel like ibincinci, and ndiyenze ngabom because bendiyoyika ba what if ayiphumanga ngale ndlela ndifuna ngayo. Hey guys, listen, economy ya Ramaphosa isibambile, so asikwazi waste ngoku. We can't just cook and then kulahla ukutya. Funeka whatever that you cook uyazi ba kuzotyiwa. But now I know, guys, next time ndiyenza, which I don't know uba ndizayenza nini, but next time yenza out of 10 ngishaya, but I need to invest on my oven lasagna dishes 10 over 10 because it is like anything. But anyway, they did enjoy. They rated me 10 out of 10 and voila.